llyfr Deintydd Walliams yn Saesneg o blaen, ond nes i rhoi 7 neu 8 allan o 10 i'r llyfr. Mae cynnwys y llyfr yn ddoniol, ond erbyn y diwedd mae'n dechrau mynd yn eitha drist. A fy hoff darn yw'r darn olaf, achos fel dyna'r darn mwyaf effeithiol yn fy marn i. Dwi wedi bod yn darllen Deintydd Dieflig hefyd gan Deintydd Walliams. Mae fe yn doniol hefyd a hefyd mae fe'n mynd yn drist agos i'r diwedd. Fi wedi gweld Deintydd Walliams hefyd ar X Factor pethau fel yna a fi'n gwybod bod gyda fe hiwmor da. Felly fi'n meddwl bod Gruffydd Antur wedi gwneud job yn da o cadw'r hiwmor mewn gan addasu ei Gymraeg. Fel arfer dwi'n darllen yn y gwely, a wedyn dwi'n darllen tua 4 pennod yn nos. A fi hefyd fi'n darllen yn y nos fi'n darllen lot yn y nos. Fi'n mynd yn hwyrach na fi fod yn darllen. A fi hefyd yn darllen yn yr ysgol, os oes unrhyw sians i wneud yn yr ysgol, fi fyddai'n darllen. Fel yn ysgol ni ar hyn o bryd ni'n ysgrifennu storïau ar gyfer y Steddfod ysgol a pethau. Felly mae fe'n helpu rhoi syniadau. A Gruffydd Antur sydd wedi addasu'r llyfr yma, fe sy'n beirniadu storïau ni. Felly mae fe'n rhoi syniad o sut mae fe'n ysgrifennu. Be sy'n digwydd yw, mae Jack, sy'n y prif gymeriad, efo dannedd wael iawn. Ac mae yna deintydd newydd yn dod i'r dre ac wneud iddo dod i'r deintydd. A wedyn maen nhw'n ffindio mas bod hi'n fel dieflig a bod hi ddim yn neis iawn. Mae'r clawr yn lliwgar iawn. Dwi'n rili hoffi'r clawr yma. Fi'n meddwl bod e'n lliwgar, deiniadol, a mae fe'n denu chi mewn i darllen y llyfr. Mae'r pris yn 6.99. Fyswn ni'n fodlon talu mor gymaint â hynna am y llyfr, ac oedd o'n addas iawn i oedrannu hefyd. Fyswn ni'n rhoi 9 allan o 10 am y llyfr hwn. Felly bys fi yn siŵr o roi ei ffrind neu teulu i darllen. Os chi'n drist neu rhywbeth, mae fe'n rili helpu chi fod yn hapus wedyn yn doniol. Fi'n meddwl bod e'n addas iawn i'r oedran 10, 11 a dwi rili 'di mwynhau darllen.